Ti Masakbayan. Ti napalabas, inagasan ni Romy tinaputad asaka ni Ivan. Babaan kadagiti makaagas a bulbulong, ken ruot. Nagdamagmat ni Romy ken ni Ivan. No apay, anay sadsadda iti dayjay nga isla. Imbagamat ni Ivan tinapasamak. Ngam di na imbaga, ti plano da ken ni Leia kontra ken ni Romy. Kabayatan na, saan ang nagsarday da Deborah kan Lisa, anapan iti opisina ti ferry boat, para iti update ti panagbirok da, kada Romy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas anapaulwan. Biyaga, iti isla, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No awan pa'y laeng ti makita ti helikopter. Agpamisa akon, para ka ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinan ta, balasang ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? Sapay ko tamayat ti banagan ti ipapan ti helikopter, Nana. Tilaeng kaasi ti apo. Tinamnamaag, balasang ko. Nana, kanayon ko nga'y karkararag. Ngawan ko matidakas anapasamak ka ni Romy, Nana. Day tamo ti karkararag ko akanayon, balasang ko. Kaduam ka di amapan aglako ijay dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Ay, nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sabay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter ka no ti aramaton da nga agwanawan ka dagiti isla. Mabibit ngagpwesto no helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag ka no takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferry boat, akanayon amapan iti opisina ti pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado da ti kapitan. Kan pasahero damot ni Romy. Ngam no masapulan dati kapitan, adda investigasyon ang mapasamak. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Day tanga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update, iti parang sapol da kadagiti misi. Maudi a remedyo. Helikopter din na panagwanawan kadagiti isla. No idipay ko mga inaramat dati helikopter. Isungarod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Jak amo, no ikanda pa iti importansya. Imbaga, takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag, tanagpatulong da iti helikopter ti militar. Mauding agpay suday ta remedyo. No di dalat na masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayanda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak meten. Manditiriknak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan nga minti antibiotic dito isla. Uraya ka dito ipapatay ko dito eh. Gapo iti sugat ko. Mabit lang, dapat-dapan ka. Nunabara ka ako nam. Apay nga rod malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan atita no dayta. Kasano akon. Matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainak mangkita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramidem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na ti isapsapukken ka. Papanam ka de. Agdardaras ka mat. Diyak makaid na. Natagtagainap ko nga agpapaarayat ti anak ko. Si Bibiyag pa'y nga ta.
Iso ang natagtagainap mo, ta iso akanayon ti adda di ta panunot mo. Agkalma ka ngamin, patibkaram ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan na kanini ti kakaisuna nga anak. Anyangay nga rod, no iso ti na ituding ama pasamak, Lisa. Saan lakuman na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod tinapagtang na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasamak. Linapdak lakuman, idi nagpakada. No amu tayo lakumat isumaro no mapasamak. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagtang. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigirgar. Delikado na ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan mi nga isla. Uy. Pakawanan na. Jaking gagara. Pakawanan na. Agsasaw ang nakaturog. Ringag. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Oh, atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta, apang pababa iti pudot. Nangalami tinyog. Uminom kayo kit din. Tapno bumabati pudot yo. Agamanak. Nangalam ka di tinyog. Iti pa nagbirbiro ko iti makaagas abulong apangagas ko kan ka. Nakakita iti poon tinyog. Dayjay. Ingkarigatak nga inuli. Natayak siguro dito eh. Naawan ka kadwak. Pakawanan na ka. Ne. Pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadwa ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto anapasamak. Apay, asaan nyo akadwa ti anak ko itinagkamangan nyo nga isla. Kuanana, di maitidak ka na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rume. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan nyo. Ha? Ay, kung amin nana. Nakaturog. Anya? Nakaturog? Anya ka diti sasawumon balasang ko. Ha? Ay, anya ka din tinaibagak. Ay, napasensya kayo, nana. Saanin nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na. Anya nga tan tinapasamak iti anak ko. Sapay la kuma. Tamasarakan dapay asibibiyag. Apay may kulkulang ka itinagtugawan. Ah? Si kamanan? Apay nga da kamanan dito eh. Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asika ti pagdamagan da. Tanay bagam asika ti kadwa dagiti dua amising sakbay ang nagpukaw da. No di na magda kumaiti na minsan, huston. San matadakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod da ka di, no maduktalan nga da basol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon ngamin nga dagdamag kanya. Saan ka amaan ano, no lakot tawan basol mo? Ngam no adda pa kay naigam iti pasamak. Iso, agdanag ka. Naggapo ka man ni opisina ti ferryboat ti pantalan? Wen tatang, nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla da ilimlimad na. Ne, anya kumangay ti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Amang ano adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano kumamadoktalam dayta? May isa ka lang nga babae. Saan yo alalaangan ti babae, tatang?
Maaramid mat ti babae, ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito idalan, balasak ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbaga dayjay Aleya. Anakaturog kano ni Romy di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maanak katurog? Katlimnad nga ron ti ferry boat. Ay, jakman ammo iti dayjay Aleya. Nalaing met nga aglangoy di anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kas tamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da apalubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferry boat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga ro dya ferry boat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka di. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danom. Makaginawa no makainom akitiado. Mabitla nga rod. Tainak manan umuli itiniyog. Tapno bumabati gurigur mo. Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan mo tunay? Gamday talaan. Nasamag ti dalan. Imbaglakit din. Tada nakitam apoon tinyog dito kat awan mo't kabalbalayan dito Amangan no nagpanawan da ito nga isla. Adayo ngamin iti tsindaan kan pagadalan. Nalabit akasta. Taado mo't ti prutas dito Una, oray kas kasano. Agbiag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwaan naksamang ipan kadagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo ado ngamin tinakalapam ita. Alang nga rod, tadamot inakgatangan ni Jetsindaan. Nabayagan ajak na panijay. Amangan no nayalisan ti tiyendaan, adi mo pa'y ammo. Iso nga rod nga umayak met. Kadwaan ka nga glako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Ala, inta nga rudon. Tapno maitarimaan ti awit ta iti pakailuganan na. Kastam ka dilatan. Ha? Nakabidang akbot nga agpay sugayam ang naggapoy di banyo. Ay, si kantumot nga minalaklakayan. Mala, yung kakatagpalusin. Wakan subject ta ita. Ada ka di papanam? Mapanak pa ijay tiyandaan. Inakitaan ni nanang. Amang ano kasapulan na titulong. Umayak mo't, tadagatangok ijay. Inta nga rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrek adagos, uray sumagmamanupay a minutos. Datayo matkit iti may ranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, inta nga rodan. Nay, ada kayo mo dito tiyendaan, anak ko. Ibay kayo mo, iti kaklase. Ay, wan nanang. Nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti may nga agri-retail iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni tatang? Nakalako kayo adagos no kasta? Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami anakalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta nanang. Kunakno saan kayo pa'y anakalako to may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay aglako, anak ko. Urayak ko man ni tatang. Ngam dandani matanti klase min ha. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agannad kayo Wan nanang. Sige, panawan da kayo nga rudan. Ni, apayin kapitan. Anya ti mariknam. Malamin ako na Awan mat nga rod ulas anaposkol dito Sige, tainak mangala itinanggang abulong ti saba. Isun ti pagulas mo. Tapno saan ka unay amalamin. Nagrigatan na yati kastoy. Awan lakit lumabas na helikopter rin. Kapitan, mangmangnag mo ka di Dayjay.
Helicopter dayjay. Ingkalaan ti intugkal mo akayo nga da puraw akamiseta iti murdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay la ko ma. Tanda makakita ka da kami dito eh. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.